Bun mbuo i dauh gorngv deix muangx. Ih hnoi mbuo mingh haaix? Ih hnoi lungh yaac nzang nyei, ndau wuov maaih ziangh hoc longx haic. Yie nyei youh diex dangc gu'nyuonh yiem naaiv Meiv Guoqv Jaa Ziou Saengv, Oroville Guinx. Ih hnoi mbuo mienh nyei yietc seix hnyangx, 4 hlaax 21, ninh nyei cuotv seix hnoi, ninh gorngv heuc yie mbuo mingh caux ninh nziaauc. Ninh ndau wuov zoux ninh nyei saeng-nyienc wuonh, heuc mienh, tov mienh muoz mingh tengx ndoh suiz, heuc wuonh nor, yie mbuo cuotv jauv daaih, yie mbuo yiem Stockton, yietc zungv yiem naaiv Jaa Ziou Saengv, mv baac yie mbuo yiem Stockton Guinx daaih. Ih zanc mbuo taux naaiv ndau Yuba Guinx loh. Lamh deix bieqc Minnesota, Yuba aqv. Bieqc ninh nyei wuov county daaih. Gorngv deix nor mbuo yiem haaix mbuo yietc duqv daaih mangc deix nor. Ziouv maaih wuonh houc sin mbuo, houc bun ninh, houc ninh mingh yaac dauh dauh maaih sopv horpc baengh orn nyei. Mbuo naaiv, mbuo mienh seix zaangc naaiv, mbuo dauh dauh oix zuqc maaih wuonh houc sin, maaih baeqv houc maengc daaih. Mbuo mv maaih zeqc mv maaih naanc. Mbuo naaiv nqa'haav hingv jauv mbuo mangc dangh nduov domh nyaanh toux ndiev wuov. Duqv naaic. Yie mbuo buo dauh yiem nqa'haav ih hnoi yie mbuo mingh mangc muoz-doic gorx-youz, pong-youv doic. Yie mbuo mingh daaih caux yie mbuo juangc wuov ninh nyei sunx nyei mienh lauh haic aqv, duqv buangh doic. Ih hnoi longc hnyouv haic aqv, se daaih duqv mingh buangh dangh daaih pong-youv, fu'juonh, dangc fu'juonh. Mv nqemh mbuo taux, mbuo se daaih maaih ziangh hoc longx nyei orqc, zuqc mingh buangh daaih ninh ganh ninh heuc wuonh ndoh suiz. Hello, hello, taux jiex daaih loh, mbuo muoz-doic aac. Taux wuov fu'juonh nyei biauv ninh dorngx daaih. Njien-youh baengh orn nyei mbuo mienh seix zaangc naaiv, daaih dongh naaiv haiz mienh gorngv mbuo daaih mv taux yietc dangh oc. Nzunc naaiv taux daauh nzunc daauh hnoi. Njien-youh diex mienh cuengx wuov, mienh camv diex loh. Muoz-doic gengh, gengh camv diex, gengh laengz, gengh. Noah, Noah, baengh orn saah? Ok, uv, Noah buangh nzunc aqv, lorz nzunc nor deix mbuo muoz-doic gengh yaac cuotv. Gengh, buangh liuz lauh deix mbuo aengx domh buangh aqv. Uv, longx nyei, longx nyei jiex. Naaiv, Noah, laengz zingh oc, laengz zingh aqv, mbuo muoz-doic zuqc tengx mangc laengz zingh aqv daaih. Uv, mbuo gaengh aqv saah? Hnangv nor. Naaiv dangh nor maiv haih nzuonx. Muoz-doic mv deix naaiv gengh muonh diex muonh diex naaiv, ninh mbuo nyei biauv norm dorngx zoux duqv norm biauv hlo diex. Mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei dorngx yiem naaiv. Deix sieqv dorn. Naaiv da'lov gorx nor nanv jienv nor nqoi aqv. O, longx, longx, o, longx, longx nyei mbuo muoz-doic. Gengh hnamv diex, hnamv diex. Ih hnoi mbuo duqv buangh mbuo muoz-doic aqv. Nziex laeh hnangv nor laeh mbuo naaic. Lauh dingc aqv, zepv nziex nyei. Haiz aa youz ninh mingh haiz aqv. Mv gaengh dongz, dongz ndaangc siang. Siqv deix yie naaic nor. O, mv zuqc, mv zuqc. Hnangv nor, laengz zingh diex. Horpc dingh aqv, naaiv horpc hnyouv mbuo muoz-doic daaih nor, dorh jienv daaih. Dorh jienv daaih mangc dangh muoz-doic gorx-youz yie naaiv se longx hnyouv jiex. Naaiv, naaiv, naaiv. Longx hnyouv haic, longx hnyouv mbuo muoz-doic gengh. Mv daaih daaih mv duqv buatc naaiv naaiv. Daaih zuqc daaih daaih buatc naaiv. Zien nyei, mbuo juangc norm mungv mba'faqv nyei mv buatc oc, aaix nyei lorqc. Mv maaih nyungc daaih nor, daaih mv buatc. Maaih nyungc daaih nor go nyei buatc nyei. Taux Fu'nyuonh mbuo biauv daaih, ih hnoi longx hnyouv laengz zingh dingc gengh ninh mbuo taux oc. Liuz, daux yie ziux duqv nyei saah? Ziux, laengz zingh oc, mbuo muoz-doic oc. Ziux deix daaih bun zeiv-fun nqa'haav gorngv, o, ong gux nyei biauv, haaix mienh gorngv duqv buatc. O, yie, o, second time aqv. Yie hopv mbie lomh nzoih mbuo. Yaac nyei lorqc, yaac hopv mbie mienh naaiv daaih nor, mbuo gorngv nyei yaac horpc jiex. Yie liemh mv oix hopv nor gorngv. Yie lauh deix mv hopv aqv. Wuov naaiv jauv haic, gamh nziex nyei oc. Gorngv zien nyei, gorngv zien, winter time, gorngv bun migraine meih. Zoux lapv nyei mienh, o, nyei mienh mv Daaih buangh muoz-doic gorx-youz yiem jiex Oroville. O, ih hnoi gengh wuov kuh yiem kuh yaac maengc longx, lungh yaac nzang, lungh yaac nzang, lungh yaac yaauc ih hnoi aqv. Fu'jueiv nyei cuotv seix hnoi, maaih fing maaih sokv ziux jienv ninh gengh mbuo muoz-doic, mbuo yaac muoz-doic yaac gengh daaih duqv camv gorx, mbuo taux yaac daaih dongh nzoih dongh nyouv. Heuc mbuo fongc heuc aac, meih nzuonx Ih Zouv. O, kuv mbuox. Daaih yiem ndau fatv nyei aqv. O, laengz zingh tengx mangc deix yie jorm diqv dien hnyouv. Mv gaax haaix nyungc gorngv daaih mv benx deix, fiev deix fienx mbuox fai korv mingh mbuox gorngv, gorngv meih zuqc gorngv deix hnyouv nor nor, longx hnyouv haic lorqc. Mbuo hnangv ih hnoi naaiv oc, mbuo buangh liuz duqv ziex hnyangx daaih haih duqv buatc oc. Mbuo muoz-doic gorx-youz mv maaih norm jienv dorngx naaic mbuo mv haih duqv buangh aqv. Laengz zingh diex, ih hnoi gengh duqv buangh. Gaengh jaax zungv duqv nor, yie zungv mingh nyanc wuov kaux zoiv. Yie zungv nyanc kaux zoiv jiex daaih. Ok. Meih mv nyanc naaic, meih benx stroke anytime, meih mv hiuv. Meih guaix hnangv hnoi-hnoi wuov maiv sai, meih mangc kaeqv kaeqv naaic maaih sai nor. Caux yie mbuo yiem sou jienv naaiv longx-longx deix deix bieqc huaav mingh nyanc aax hnaangx, nyanc ndunh hnaangx, hopv ndaamv-jorqv, ndaamv-ndongh wuom aqv, zueiz jienv hongx hongx. Mbuo muoz-doic mangc gaax, se mbuo nyanc deix naaiv kuv diex naaiv, deix naaiv gengh se ninh mbuo aqv. Mbuo yaac hopv nyei yaac hopv daaih loh. Betv ผมธรรมดา kuv diex. Nyanc ngongh orv mv duqv im liuz nor, daaih mv zaux kuv oc. Ngongh orv im kuv, gengh yaauc jiex. Naaiv yie mbuo nyei nziaauc doic wuov nor mingh party aqv, mbuo nyei doic buangh daaih longx hnyouv diex nyei, pongx youv nyei muoz-doic sien-ceqv mbuo dungx deix. Wuov hnoi yie mbuo mingh gauh ngaanh wuov. Mangc gaax Stockton wuov deix buangh zieqv duqv fai oc. O, mbuo hanc hnoi yie bun jienv phone wuov fu'nyuonh nyei duqv korv duqv daaih daaih. Hanc aac. Aeqv, busy. Hnangv nor, Ninh mv duqv busy hnangv naaiv. Daaih ceix nyanc orv oc. Daaih nyanc orv. Mangc zinh nyaanh zorc hnangv naaiv. Zien kuv diex. Taux nyei loz mbuo deix wuov. Zien meih loz mbuo zuqc duqv naaic nor. Ok, laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Gorngv taux gormx mv buatc, yie mbuo buangh ndiev naaic caux baav nauz mbuo juangc yiem ndiev, yiem ndiev stop. Juangc norm mungv yiem. Bienh Wuonh Seng nor. Maaih norm hnangv mbuo gorngv nyanc norm biouv bung nqoi nyanc, nyanc norm jauv waeqv wuov nyanc loh. Norm zinh ziouv hmuangx yie mbuo dongh mv guanh ga'naaiv loh. Dongh yie mbuo mv guanh ga'naaiv gengh se horpc diex aqv. Hungx nyei naaiv zoux nyungc baac zinh daaih lorz duqv buatc mbuo mienh muoz longx hnyouv haic, longx hnyouv camv diex gorx mbuo. Laengz zingh. Daaih gengh zien nyei, mbuo mv maaih hnyouv zungv haih buangh lorqc. Hnangv ih hnoi mbuo buangh liuz duqv ndongc haaix lauh mbuo daaih aengx buatc wuov nyei. Mbuo yiem haaix norm dorngx haih nzopv maaih haih nzopv nyei doic wuov buangh aqv. Longx hnyouv haic, ih hnoi duqv buangh mbuo mienh muoz muoz-doic yiem naaiv. Longx hnyouv camv jiex. Ok. Deix nor zoux daaih ziqv. Maaih i nyungc. Dunx deix kuv jiex, deix naaiv baac jorm kuv jiex, deix naaiv gengh se haaix mienh haaix dauh mv hiuv dunx deix mv duqv nyanc ninh nor gengh zoux daaih guon za'gengh suiv im im nor. Haaix? Uv. Hiuv, aav lamh deix gorngv naaiv mbuo aav lamh deix. Muangx, ih hnoi taux Oroville daaih, taux wuov nyei Fu'nyuonh mbuo nyei biauv nor mbuo nyei dorngx daaih loh, muoz-doic aac. Mbuo mangc liuz mbuo oc. Mienh muoz yaac dongh hnyouv gau, daaih duqv camv diex. Mbuo ndongc naaiv dongh hnyouv naaic mv maaih. Muoz-doic, dongh nzengc tengx mangc. Camv gau. Zinh jienv mangc maaih deix ninh mbuo gorngv gouv nyei mienh, ninh mbuo saux doic, lauh mv buangv doic daaih, haiz longx hnyouv diex. Nyungc ga'naaiv baac kuv zoux gunv lunx naaic, yie oix zuoqc deix yie mv zuoqc zuqc haiz mv nangc. Mbuo mv duqv laangc aqv. Mbuo mv duqv zoux aqv. Mbuo haiz jiex camv haic aqv. Aengx wuov zanc mbuo lunx ziangh hoc naaic mbuo nyei nziaamv-qaqv nyungc zungc henv, jiex mingh ninh zouv aengx zuoqc yaac orqc. Zanc mbuo go daaih naaiv, yie muangx daaih naaiv, aqc nyei, duqv buatc sinv deix nor yie daaih haiz mv nangc aqv, baac maiv doic juoqc, baac zien daaih kuv nor daaih mv ndongc dungh siqv deix lorqc, kuv jiex lorqc, caux yie im naaic. Yie jangx jangx, yie mbuo mingh naaiv mv dungx, mbuo oix zuqc simv diqv dien nyiemz mv jauv. Zeiz nyei. Nziex mbuo gorngv daaih zeiz oc, gengh zuqc simv oc. Mbuo mv zuqc gorngv, mbuo mienh mienh duqv haaix mbuo nyanc mv zuqc zoux, maiv nyungc tengx duqv mbuo. Mv benx benx daaih naaic, maiv haih tengx mbuo diev loh nzunc nor. Nzauh loh. Haaix nyungc waac mienh njaaux nzengc mbuo nyanc, heuc mbuo nyanc nyungc nzie nyanc mv longx nzunc maiv haih zoux. Duqv ziangh haiz mbuo nyanc dorngc haaix nyungc. Nzunc hnoi nor, duqv benx daic mingh yaac longx yaac maah, ninh maiv daic wuov. Ninh maiv daic nzunc nor mbuo haaix nor zoux maah. Kouv aqv. Nzauh nyei mbuo mienh naaiv yie mv zeiz gorngv mbuo, mienh mv oix bun mbuo nyanc lorqc, ninh bun nyanc mv baac mbuo ganh zuqc lorz zuqc nyanc longx nor. Nyanc zuqc mbuo oix wuov zuqc mv dungx. Zanc dungz nziaamv, wuov zanc naaic mv duqv nyanc dungz nziaamv nor mv longx hnyouv deix dungz, hoqc daav hoqc zoux. Mienh taux daaih biauv yaac baac mbuo daaih jiez gorn mbuo ganh zoux nyungc ndaangc aqv. Ih zanc nyei, yie muangx daaih zuqc haiz guangc huaang jienv. Mv oix. Yie maaih lauh deix mv nyanc aqv, dungz nziaamv haic. Mv baac daaih bieqc ziouv ong naaiv oix daaih dungz nziaamv. Janx da'hnangv zanc nor yie baac dongh naaic, fai gorngv haaix dauh daix dauh dungz ninh mbuo qouv nziaamv mv jienv nor, yie daaih haiz mv longx hnyouv, yie ganh mingh zoux taux nzengc nyei za'eix. Yie mbuo buatc duqv nyei naaiv saah, weic mbuo nyei naaiv saah. O, meih ih mbaah. O, ih mbaah aengx nqaeqv diuh ndoqv orqc, nqaeqv diuh nyungc. O, mbuo muoz-doic daaih se mbuo nyanc orv loh, ziqv oc, ziqv kuv oc. Yie mbuo yiem Stockton kang. Yie caux wuov, caux dorh ciouc mbuo, caux longc wuonc mbuo. Mv daaih mv duqv buangh mbuo muoz-doic, buangh ziouc haiz longx hnyouv haic mbuo muoz-doic. Nzauh loh meih, youz aqv. Se gorngv sopv, gorx se gorngv sopv nyei baac laengz oix deix aqv. Yie mbuo la'bienh mienh. Yie nzuonx heuc Fuqv Seng nor, taux naaiv muoz-maac gorngv, yie fun doic sotv dorngc biuv yaac maiv zeiz, sotv dorngc yaac, yie nzuonx Wuonh, heuc Wuonh Seng. Mienh aah, zoux benx Janx-Meigaa nyei mienh liuz, yie tipv mbuox heuc Sam. Hnangv nor, Janx-Kaeqv. Doic mbuo. Maiv zuqc mbuox yie lorqc naaiv. Yie zuqc gan meih heuc lorqc, daaih heuc domh miangh daaih. Hnangv nor mbuo daaih zuqc. O, longx hnyouv naaiv. Mv dauh ni, hnangv naaiv. Benx nziex. O, mv dauh zoux doic. Zungv buatc oc. Yie muangx daaih mv buatc oc. Mbuo mv buatc oc, mbuo naaiv. Geh duqv ih hnoi loh. Buatc mangc mbuo ziex muoz-doic gengh duqv ih hnoi. Mbuo biaa fuix. Biaa fuix. Biaa fuix. Biaa fuix, biaa fuix da'feix hnangv oc. Mbuo maaih gueix, maaih jiemh, maaih zanc. Mbuo zanc maaih, saeng maaih. Saeng longx horpc mi'aqv. Maaih fuix, maaih yaauz. Maaih nzuonx fuix. Naaiv meih bun zuqc yie mbuo ong bueix. Mbuo ong bueix. Wuov dauh wuonh zoih nyei fu'jueiv heuc Jouh Zoih. Domh mienh mbuox heuc Yauc Fouv wuov. Buonc caux yie mbuo banh buic horpc nzengc. Wuonh zoih wuov. Wuonh zoih wuonh siouc. Wuonh siouc ninh youz. Caux yie mbuo banh buic fih hnangv nzengc loh. Siouc.